Bollywood saif Ali Khan ni nogo hamla khulai jakha hor jorao saif Ali Khan ni nogo habui saif Ali Khan no chakur surui mono thoilala lilingkhai khulai rukha hamla bar nogo hamla khulai bai mania golo nok ni ongkhori khari bo thangka fia pake bofano romoi naragman liya sungmung hingke oboshe ajorao borok nogo high security guard rok tongo himani aborok ke biang thang saif Ali Khan ni nogo hamla khulai mano tuyui kwbang mano question eba sungmung asayui phaio obo tamni bagui bo obo hai khulaijaknini nangkha tei o hamla bar khulainai borok sabo tei bor jagani tamni bagui bono obo hai rok khulainani nang o kogrok kwbangma news eba kwbangma borok rokni saif Ali Khan ni fans rokni bwkhao kwbangma no sungmung asayui phaikha sungmung hingke oboshe o hamla bar sabo tei bini amsak high security ni guard ni yak ni hoite bahai ke nogo habui mankhana o hamla bar poila no police rok saif Ali Khan ni nogo mamui songnai khoroksa boroi no romoi naharjakha o boroi no o case no tuyui poila police rok no khobor rohoro o nokrani bumung wngkha alien maflis saif Ali Khan no obahai hamla khulai bai mania golo boni nogo habui security kwrak phano boni nogo bahai ke bo habui hamla khulai mono bwthana ni lama no khiklaina naimani o kogrok no tuyui FIR rok bo suyui narakha police rok o hamla bar nogo bufru tei bo jorao time rok joto hammani nokrani borok nogo tongnai obo joto sawai khnarika police rok ni bwskango CCTV footage o nungmani yagulo o CCTV footage o tebei norok nugui mankhana thangpro hingke bini mwkhang rok jotono cover khaijak tei juta kajakya phiaba ongkhorpro hingke o CCTV footage o duita nokha ongkhorpro hingke bini yakungo juta kajak tei bini mwkhango je cover khokjak oborok bo kwrui tei borok nila sakeno nokni bo ongkhorui thangkha state tui borok ni nogo samung khlainai police rok no sawui khwnai je hor ni 2:30 digi o borok no nogo masaswk borok phaima hai eba kebo saif Ali Khan ni room o hamma hai khwnao hingke a nokrani uansukgo je saif Ali Khan ni a jaga thango hingka ba Kareena Kapoor thangkana bwsai no nainani bagui obo hai hinui sawui khwnarika phiaba oboya obo wngkha hamla bar hamla khulainai thanai si hinui tei o nokrani bo o bini ji baba eba kebo saif Ali Khan ni bwslani room o thangmani nugui bono kono muchusle tongna hinui naina thangmani boni sampli hai nuhurkha phiaba aro borok kwrui tei a sampli hai no nugui o nokrani bo chirikmani yagulo joto nokni borok rok tei bini security rok joto phaibaikha।